История наукаларының кандидаторы Елена Мамышеваның Маргарита Ивандаева 30 жылырда репрессия қаптырған үгірдігілі кізлері пістің атарын айлындыры тоқысты мұнымындар алқытшалар. Аның хостері олар гуманитарны чиндадың ұтқын бүрдіс алтон мұңының грантқа биографическі справочникті сығарырға пекіншілер. Чаны чұқтысқы кейіріп алырды, Хакас Чонының полызығы керектілчі. Амғы тұсқа піз шибіргі кіздіңар информация табылғымыз. Ше пазоқ шоқтап шым информация найла сұхынақ. Ин асхынақ информация мұндақ кізлердіңар. Добров Дмитрий Семенович, Окунева Аграфена, Худяков Иван Гаврилович, Худяков Иван Феоктистович, Чеменев Василий Иванович. Вот олардыңар кем пілше піскопол спіріңар. Ол тадыршонның саблық кізлері, олар прай шуренан коммунистический университет трудящихся Востока ТОСП Хакасе зарайлынып на шуртыс пүдірірга шоха расханар. Сынып одалған кізлеріна тұғын чағана резин қасық болзалар. Ағбын зар келіп қайдеда ХГУ-ның история пазаправы институтын зар айлынып Елена Мамышеваның Маргарита Ивандаеваны тапалар керектір. Тарқыны чоқчының алындағы чүртізіп ол бенже.